Janggal, janggal. Pajalané tolah-tolih. Nggih, baosang di kalaning ya I Raja Pala. Ningalina kadi putran danéné. Mawasana janggal-janggal, tolah-tolih reké pajalan dané. Buka tanpa jiwa. Mapawiwit sekel kawéntenan manah danéné ninggal minakadi sang maraga putra. Rumasa tanpa jiwa sané karasayang. Rasa suwung maring hati. Napi malih karasayang antuk dané Raja Pala. Suwung memeng karasayang di sajeroning ulun angen danéné. Katetehang dening putra. Né ngawinayang kadi punika té manah ya Raja Pala. Riantukan minehin minakadi putran danéné. Meled manah mangda sida mangguh rabi. Né ngawinayang lascarya ya Raja Pala. Ngalahin minakadi pianak danéné. Mangdané prasida macunduk reké sareng rabin danéné. Ngungsi gunung alas. Né mangkin makadi manah ya Raja Pala. Ayat nyujur alas gunungé, nglarang tapa barata samadi. Ngalih genah sané becik. Né mangkin ya I Raja Pala sampun wénten irika ring tengahing alas. Ngalelana raris dané nyudi genah sané dahating becik. Mangda molih daging tapa. Wantah genah ja sané becik, mangda prasida mapikolih reké daging tapa baratan danéné. Tan pangitung panes bara. Tur mamanis. Raja Pala nyujur minakadi alas gunungé, béh, Ida Déwa Ratu. Nénten ja ngitungang panes nlatah, nénten ja ngitungang ujan, ngraris mamarga, mamarga reké dané. Badak turin layah. Riantukan nénten ja mabekel lebeng matah rekipun Raja Pala, béh, badak katekaning seduk karasayang ngantuk dané. Boya kaitungan malih. Riantukan sangkaning sarat pisan reké manah danéné. Bedak kalawaning seduk nénten kaitungan antuk dané Raja Pala. Mangda gelis polih genah. Makadi daging tungtunging tetujon ya Raja Pala. Mangda ja prasida gelis ngamolihang genah jaga ayat nangun tapa.